Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syariat lahir dan batin adalah puncak pencapaian, part 2. Sufi yang benar tidak membedakan syariat dengan hakikat. Sebenarnya syariat terdiri dari kulit dan isi. Kulitnya syariat lahir dan isinya syariat batin. Penggunaan istilah hakikat adalah untuk merujuk kepada satu bagian syariat batin yang mendalam. Walaupun digunakan istilah hakikat, ia tetap juga bagian syariat. Kebenaran yang dinyatakan dengan jelas dan juga secara simbolik juga termasuk dalam bidang syariat. Ulama lahiriah memberikan tumpuan kepada syariat lahir. Ulama yang lebih matang memberikan tumpuan kepada syariat lahir dan syariat batin sekaligus, tidak dipisahkan. Peraturan syariat hukumnya sama bagi semua orang Islam. Orang awam dan ahli makrifat yang sempurna takluk tunduk pada hukum dan peraturan yang sama, tidak ada kelonggaran bagi satu pihak dan penekanan pada pihak yang lain. Sufi yang masih baru atau yang keliru dan orang jahil yang bertaklid melulu coba membuang dasar syariat dengan mengatakan peraturan syariat terpakai kepada orang yang belum sampai ke makam makrifat. Mereka beranggapan sufi hanya perlu mendapatkan makrifat. Mereka beranggapan tujuan mematuhi syariat adalah untuk memperoleh makrifat. Bila makrifat sudah diperoleh, peraturan syariat dengan sendirinya gugur. Golongan ini berpendapat ahli makrifat yang melakukan ibadat hanyalah untuk memberi contoh kepada orang umum dan amalan kepada mereka untuk menuju kepada makrifat. Mereka mengatakan syariat hanya perlu dilakukan oleh orang yang masih baru dalam perjalanan kerohanian, sedangkan bagi mereka sendiri yang sudah mencapai makrifat tidak memerlukan syariat lagi. Inilah kefahaman yang kufur dan sesat. Ada pula golongan sufi yang hanya mementingkan hakikat, tetapi hakikat yang mereka maksudkan bukanlah syariat batin atau hakikat kepada syariat. Mereka mempunyai definisi sendiri mengenai hakikat dan syariat. Bagi mereka syariat hanyalah kulit semata-mata tanpa isi, tubuh tanpa nyawa. Isi atau nyawa tidak bergantung kepada kulit atau tubuh. Mereka maksudkan hakikat tidak bergantung kepada syariat. Sufi jenis ini membina kefahaman berdasarkan pengalaman mereka semata-mata. Walaupun berfaham demikian, mereka menghormati syariat, karena ia datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan patut dimuliakan. Mereka tidak bersetuju dengan perbuatan mencampakkan syariat karena tindakan yang demikian menunjukkan tidak setuju dengan apa yang Tuhan lakukan. Sufi jenis ini adalah orang yang telah mengorbankan segala-galanya karena cinta mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keasyikan dan mabuk yang menguasai mereka menyebabkan mereka memasuki suasana pengalaman kerohanian yang diistilahkan sebagai peringkat bayang, sehingga timbul fahaman yang berbeda dari syariat. Namun, sebagai orang yang mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka muliakan syariat yang diturunkan olehnya. Golongan inilah yang berhak dimaafkan, bukan dikutuk, tetapi fahaman mereka tidak boleh diikuti dan dipegang. Perkataan mereka yang menyalahi syariat hendaklah dianggap sebagai ucapan lata orang yang di dalam mabuk. Sufi golongan ketiga memahamkan syariat sebagai gabungan kulit dan isi, tubuh dan nyawa. Mereka berpendapat memegang syariat lahir tanpa mencapai syariat batin adalah kurang bermakna, sementara mengambil syariat batin dengan membuang lahirnya adalah tidak sempurna. Mereka berfaham bahwa seseorang boleh mengambil syariat lahir walaupun batinnya tidak. Bagi mereka orang yang memberi tumpuan kepada syariat lahir dan beramal dengannya sudah bisa menyelamatkannya di akhirat kelak. Golongan yang mengambil syariat lahir saja adalah mereka yang berkedudukan sebagai ulama lahir dan orang Islam awam. Mengambil syariat lahir saja tanpa batinnya dibolehkan, tetapi mengambil syariat batin tanpa lahirnya adalah takkan mungkin. Kesimpulan golongan ini adalah kecemerlangan lahir dan batin ditentukan oleh hubungan mereka dengan syara, dan semua kebenaran yang terdapat dalam fahaman agama yang dikenali sebagai ahli sunnah wal jamaah. 1000 pembukaan dan penyaksian dalam alam kebatinan tidak dapat menandingi fahaman agama, yaitu Tuhan tidak menyamai sesuatu apapun. Golongan tersebut tidak cenderung dengan pengalaman kerohanian yang berselisih dengan kebenaran syariat walaupun sedikit. Bagi mereka pembukaan demikian hanyalah ujian yang menyeret mereka ke tempat azab secara perlahan-lahan. Mereka adalah golongan yang mendapat petunjuk dari Tuhan dan paling layak diikuti. Mereka sebenarnya adalah ulama yang berjaya,
diberi bimbingan dan petunjuk yang benar oleh Tuhan. Tuhan membantu mereka menyatakan kebenaran syariat dan Tuhan memberi mereka ganjaran kerana mendukung peraturan syariat. Sufi golongan ketiga berbeda dengan golongan yang hanya mementingkan batin, dan tidak sedikit pun mematuhi peraturan syariat. Golongan yang memisahkan diri dengan syariat menyangka kebenaran yang dicari tidak ada dalam syariat. Mereka menyangka syariat hanyalah tubuh yang tanpa nyawa. Mereka berpegang kepada kebenaran yang muncul dari bayangan dan mereka terpasung pada arah yang menuju kepada kebenaran yang sejati. Akibatnya kewalian mereka hanyalah dalam perbatasan kewalian bayangan, dan kedekatan mereka dengan Tuhan tidak melebihi tahap sifat. Kewalian golongan ketiga yang menggabungkan lahir dan batin syariat menemui kebenaran sejati dan asli. Mereka mendapat petunjuk dan menemui jalan kepada zat yang hakiki, yang tiada sesuatu menyerupainya. Mereka berjaya melepas kebenaran peringkat rendah. Mereka maju sehingga ke penghujung jalan dan kesudahannya mereka memperoleh kewalian cara kenabian. Tahap tersebut dicapai dengan cara tidak sedikit pun meragukan syariat dan tidak meninggalkan tuntutan syariat. Golongan sufi yang berfaham syariat hanyalah kerangka kosong, dan hakikat yaitu kebenaran sejati berada di luar syariat, mendapat fahaman demikian melalui beberapa sebab. Sebagian dari mereka menjalani tarekat sufi hanya sampai kepada tahap bersatu dengan Tuhan. Mereka tidak meneruskan perjalanan mereka melepasi tahap tersebut. Ada pula yang mempelajari doktrin wahdatul wujud terlebih dahulu dan memulai perjalanan dengan membawa kepercayaan doktrin tersebut. Segala usaha ditujukan untuk melahirkan kefahaman dan kepercayaan wahdatul wujud. Apabila mereka memulakan perjalanan di atas landasan wahdatul wujud, maka yang mereka temui dan alami adalah wahdatul wujud. Golongan ini juga berhenti pada tahap bersatu dengan Tuhan dan meyakini bahwa yang ada hanya satu wujud yaitu wujud Tuhan. Mereka membentuk keyakinan bahwa wahdatul wujud adalah kebenaran yang paling tinggi sehingga timbul anggapan bahwa wahdatul wujud adalah pegangan wali-wali. Mengaitkan wahdatul wujud dengan kewalian menambahkan keteguhan kepercayaan kepada doktrin tersebut. Mereka memandang hakikat agama melalui suluhan yang berdasarkan kepercayaan kepada satu wujud. Mereka memperkenalkan tauhid secara doktrin wahdatul wujud dan dengan lantang mengatakan syariat tidak memperkenalkan tauhid yang benar. Dari kalangan mereka ada yang mengatakan segala perkara dalam syariat adalah syirik, hanya pegangan wahdatul wujud yang bebas dari syirik. Begitulah hebatnya pengaruh pengalaman kerohanian dalam membentuk keyakinan tentang kebenaran agama dan tauhid. Selain sebab-sebab di atas sikap dan pandangan pribadi seseorang sufi itu sendiri memisahkan syariat dari hakikat. Sufi jenis ini berpendirian hidup dalam pengasingan lebih baik daripada bercampur dengan orang umum. Mereka berpendapat hanya sedikit saja hakikat yang bisa ditemui dalam syariat. Mereka berpendapat bidang hakikat terbuka dalam fana, zauq dan mabuk ketuhanan. Oleh karena itu mereka lebih gemar menghabiskan masa dengan berkholwat dan beribadat sendirian tanpa mengambil bagian dalam bidang dakwah, yaitu berjihad dan berkhidmat kepada masyarakat. Golongan yang dipimpin kepada penghabisan jalan menemui bahwa syariatlah yang menunjukkan apakah kehidupan agama yang sebenarnya. Syariat bukan saja mengajarkan peraturan lahir yang diistilahkan sebagai syariat lahir, malah syariat juga membawa perkara-perkara kerohanian yang meliputi iman, tauhid, mahabbah, syukur, sabar, ikhlas, takwa, ihsan dan lain-lain. Bidang kerohanian seperti pemikiran, perasaan, daya rasa, niat, keinginan dan lain-lain juga berada dalam syariat. Syariat yang mencakupi perkara lahir dan batin adalah agama Islam yang lengkap dan sempurna. Ia mengajarkan kehidupan beriman, bertakwa dan ihsan yang sempurna. Apa juga aliran tarekat, hendaklah menjurus kepada memperteguhkan keyakinan dan pegangan kepada apa yang diperkatakan oleh syariat, bukan mencari kebenaran yang lain dari kebenaran syariat.